Wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya harap semua dalam keadaan sihat dan selamat. Okey. Jadi hari ini kita akan masuk satu subjek yang baru untuk semester ni, iaitu fluid mechanics. Jadi ini adalah subjek kedua lah yang saya ajar. Okey, yang pertama fizik, yang kedua fluid mechanics. Jadi sebelum kita masuk bab 1, introduction and basic concept, saya nak bagi overview lah tentang apa itu fluid mechanics. Okey. So fluid, seperti yang kita tahu, dia adalah sejenis state of matter. State of matter, ingat lagi kan? Yang pertama kita ada solid, kemudian kita ada liquid, kemudian kita ada gas. So fluid ni adalah liquid dengan gas. Okey. Dan satu lagi opposite dia yang ni lah, solid. So dalam fluid mechanics kita study tentang liquid dengan gas. Dan mekanik adalah benda yang bergerak kan. Okay. Dia banyak study tentang motion. So bila kita ada fluid, biasanya fluid ni mengalir. Okay. So bila mengalir maknanya dia ada motion lah. So kita sebenarnya dalam subjek ni kita belajar macam mana behavior fluid ni kalau dia mengalir. Okay. So apa kaitan fluid mechanics dengan chemical engineering? Chemical engineering. Okay, seperti yang umumnya tahu, chemical engineering belajar tentang bahan kimia kan. So persepsi orang pada program chemical engineering ni sebenarnya chemical engineering ni lebih kepada mixing chemical. Okay, dan mixing chemical ni dalam lab lah biasanya. So biasanya kalau dalam lab ataupun secara konvensional dia, okay, lab practice. So kita punya mixing chemical tu kita akan pakai bika. So dalam bika ni ada sukatan ni lah. Katalah kita ada 1 liter NaOH. Okay, NaOH ni adalah alkali ataupun base. So kalau kita ada base, biasanya tindak balas paling senang adalah kita campur dengan asid. 1 liter HCl. Okay, ini asid. So kalau asid campur dengan base, so kita akan dapat garam. 1 liter of salt, NaCl. Lepas tu kita ada water. Okay, kalau dalam practice ni tak ada masalah, cuma kita boleh buat cara ni dalam kuantiti yang kecil lah. Okay. So kalau kuantiti yang besar, maknanya kita tak efisien. So biasanya kalau dalam industri, so dia punya mix chemical tu, dia punya cara adalah continuously ataupun continuous flow. Okay. So cara nak senang kita kena buat dalam reaktor lah. So reaktor ni biasanya dia ada inlet dengan outlet dia. Okay, saya lukis bentuk reaktor. So ni ada level. So ni ada kaki dia. So biasanya dia akan ikut gravity. Okay, maknanya ini inlet 1. So inlet 2. Kemudian kita ada outlet. So dia kena dalam flow rate yang constant lah. Okay, supaya kita dapat maintain concentration garam tadi sama. Okay, kita ambil contoh yang sama tadi. Kita mix NaOH dengan HCl. So instead of 1 liter, kita kena buat dalam flow rate 1 liter per hour. So NaOH, kita buat flow rate dia 1 liter per hour. So kat sini acid dia pun kita buat 1 liter per hour HCl. Kemudian outlet, sebab kita
mix dua chemical kan, 1 dengan 1 liter per hour. So dia jadi 2 liter per hour kat sini. Okay. So outlet dia kita buat dalam rate yang sama lah. So yang masuk 2 liter, yang keluar 2 liter per hour. Okay, of NaCl dengan H2O. So bila kita buat dalam skala continuous ni, okay, kita nak cerita kaitan dengan fluid mechanics. So fluid mechanics ni ada satu term ataupun teori. Okay, iaitu steady state. So steady state tu maksud dia, bila kita ada proses yang continuous, biasanya kita nak tengok dia punya variable ataupun benda yang kita control ni. Flow rate untuk NaOH kena steady state. Okay, dia kena steady state kat sini. So flow rate untuk HCl dia kena steady state. So flow rate untuk outlet ni dia kena steady state. Apa dia steady state ni? Okay, steady state ni adalah value dia. Value dalam case ni yang liter per hour tu unchanged. Dia tak berubah over time. Okay, biasanya kita akan maintain semua steady state. So bila kita maintain steady state ni, so kita akan nampak proses ni berjalan dengan lancar lah tu. Apa kelebihan dia satu lagi, kita boleh monitor in case kalau ada insiden berlaku. Okay, cara kita nak tengok steady state ni, kita kena buat gambar lain Okay, katalah saya guna 1 liter per hour tadi, NaOH. Kini 1 liter per hour HCl. So ni 2 liter per hour NaCl and H2O. So bila kita dah pump flow rate dia sama, 1 liter per hour, 1 liter per hour, yang pertama kita akan nampak level ni pun steady. So reaktor ni biasa kapasiti dia besar. So katalah kita letak example 10 liter. So steady state tu maksudnya value dia tak berubah kan. Maknanya 10 liter ni tak akan berubah dalam satu masa lah. Katalah kita monitor 9 pagi. So kita tengok level tank ni, atau level reaktor ni 10 liter. So kalau pukul 10 pagi dia masih 10 liter, so maknanya proses ni adalah steady. Okay. So kalau bila kita monitor, tiba-tiba kan dia punya reaction jadi bertambah ke apa kan, tapi dia punya flow level dalam tangki ni tiba-tiba increase kepada 12 liter. Asalnya 10, sekarang jadi 12. So kat sini ada error yang kita boleh perasan. So first kita akan check kat sini inlet dia. Katalah inlet ni kita check kan, so dia masih 1 liter per hour. So ok, kat sini pun masih 1 liter per hour. So apa yang berlaku sebenarnya kita dapat detect, rupanya mungkin kat sini possibility dia ada block, ada benda tersumbat lah kat sini. Sebab tu level air ni naik. Ok, ni kes pertama. So kes kedua, bila kita monitor, ni kes 1 Ok, sorry dia punya ruang ni agak sempit untuk saya lukis. So kes 2, 9 pagi kita check 10 liter. 10 liter ni apa? Tadi level tangki ni atau reaktor. Tiba-tiba pukul 12 tengah hari, kita check tinggal 5 liter je, separuh hilang. So sama juga kita check inlet dulu. So bila kita tengok inlet dia okey. Okey.
kat sini pun 1 liter per hour lagi. So apa yang berlaku, rupanya sebenarnya daripada sini kita boleh detect rupanya sistem ni ada leaking. Okey, mungkin ada pipe bocor kat sini. Okey, ataupun ada tempat yang keluar lah. Okey, tak sepatutnya keluar situ tapi dia keluar. So inilah kaitan. Okey, kenapa fluid mechanic ni is important. So dia closely related lah sebenarnya. Tu chemical engineering. Okay, tu sekadar introduction dia. So chemical engineer ni bukan sekadar tahu mix chemical saja. Okay, so sebagai chemical engineer, okay, kita bukan sekadar nak tahu mix chemical saja. So kita kena tahu, okay, we must know how to control chemical mixing process using fluid mechanic knowledge juga. Okay, so ni adalah introduction lah untuk bab 1 ni. Kita akan sambung nota dia.